Shalom, mejuah-juah perpulungen kekelengen Tuhan, ngawan ni perpulungen GBKP Padang Bulan kilometer 7 i ja pe kam ringan. Salam sehat. Jadi, senina ras turang kekelengen Tuhan, ope denga sibenaken PJJ-nta, mari sipindo gegeh man Tuhan guna pengertin i bas ngorati kerna Kata Dibata kari. Ertoto kita. Tuhan Yesus, enggo pulung kami i jabu kami sekalak-sekalak, guna erbahan PJJ, enggo sikap kami Tuhan. Layasindu perukuren kami, gelah Kata Dibata si begiken kami arah kemahen Tuhan banci iertiken ras iangkai kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan, mari sibuka pustakanta i bas Perbahanen Rasul-Rasul bindu 19, ayat 23 seh kari ayatna 29. Bagenda Kata Dibata. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus tapi pe menam i belang-belang propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sabap labo saja perusahanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si sembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda ngamuk kalak e janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus." Guntar kuta e ibahanna, itangkapna Gayus ras Aristarkus. Kalak enda duana i Makedoni nari janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Seh i jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta. Shalom, mejuah-juah kita kerina. Kekelengen Tuhan, i ja pe kam ringan. Seh kita ku bas tema PJJ-nta minggu enda, emkap kembangken usaha si mehuli. Enda berkaiten ras pengembangen entrepreneurship si jadi tahun gerejanta. Kekelengen Tuhan, piga-piga si erbanca pendahin la maju, sada lebe kisat. Si peduaken, erdahin e jadi pegawe ngenca i bas pemikirenna. Selain jadi pegawe, lanai tehna, lanai akapna dahin. Si peteluken, tamat sekolah ndarami pendahin, labo menciptaken pendahin. Enda pemahamen si terjadi rusur. E maka si peempatken, kalak tertentu ngenca banci erusaha. Golongen-golongen tertentu. Ras si terakhir, kekelengen Tuhan, si erbanca pendahin kita la maju, lit pemahamen adi erbisnis e dosa. Kekelengen Tuhan, pemahamen-pemahamen enda ndai tentu mempengaruhi uga sikap kita erdahin, erusaha, ras uga kita menakenca usahanta pendahinta e. Adi pemahamenta salah denga, la pas, tentu enda berpengaruh ku bas usahanta tah pe pendahinta. Rikutken perkembangan zaman, maka perdalanen usaha pe erlalana bentukna, bage pe cara ngkembangkensa. E maka, man banta perpulungen kekelengen Tuhan, ula salah persepsi, ula salah benana, gelah ula lepak pendungina. Jadi pemahamenta harus benar, payo, khususna rikutken Kata Dibata, gelah ngembangkenca pe kari enda sue ras sura-sura Tuhan. Jadi, kai saja bentuk ras cara ngembangkenca i bas zaman genduari enda, misalna saja, contoh si bahan kami, kede kopi ntah pe kafe, genduari enggo melala make wifi ntah pe internet guna menarik pelanggan reh ku inganna. Adi nai wifi ntah pe internet lenga bo jadi kebutuhen, tapi genduari i ja ingan-ingan nongkrong, ingan santai, enda enggo jadi kebutuhen lit wifi ntah pe internet. Bage pe usaha-usaha genduari melala ikembangken alu cara online, si lebih praktis ras efisien. La nari perlu ingan si mbelang guna usaha, pemasarenna la nari mesera, ras banci dengan cepat menjangkau ingan si ndauh. Jadi guna mempromosiken usahanta pe enggo nukah genduari. Usaha-usaha si melala iminati genduari binaga online. Ntah apai pe kita si enggo ngelakokensa enda, ya, selamat, sukses ya. I bas binaga online, pasu-pasu Tuhan usahandu, usahanta kerina. Transportasi online. Nah, enda pe i bas ngalur-ngaluri dalan si gedang e, juah-juahen kam kerina kekelengen kami si berusaha tah pe erdahin bas transportasi online. Perjuma-juma pe la ketadingen gundari enggo banci ndayaken hasil jumana alu online. Erga-erga pe terbuka genduari, janah banci langsung agen muat barangta. Jadi la lit nari arah perantara. Enda banci langsung i bas agen nari kita jumpa perjuma ras si nukur. Enda me keuntungen-keuntungen si lebih praktis ras efisien si itawarken i bas bentuk-bentuk usaha jaman genduari enda. Kekelengen Tuhan, i bas kita erusaha, tentu perlu sieteh kai tujun usaha ntah pe bisnista. Tujun usaha ntah pe bisnis kekelengen Tuhan, e me si pertama ndatken keuntungen. Jadi, apai pe kita si erusaha, pasti ndatken keuntungen. Saja i bas kita ndatken keuntungen e, kai sura-sura Dibata. Nah, jadi enda si perlu kari sibahas. E maka si peduaken tujun usaha memenuhi kebutuhen ras ertanggung jawab. Jadi alat kesaksin usahanta ras pelayanen. Saja kai pe usaha ntah pe bisnista kekelengen Tuhan kerinana arus si ngena iakap Dibata, ya. Si la bertentangen ras sura-sura Dibata, si banci bermanfaat man kalak si deban. Enda jadi palas i bas kita erusaha. Sekalak ngatakensa, Larry Burkett, tujuan usaha kalak Kristen nina arus ipakeken guna kemulian gelar Tuhan. Jadi adi sibandingken bas bahan PJJ-nta, Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29, ula kita bagi Demetrius. I ja ia milih bisnis erbahan patung man pajuh-pajuhen. Tentu enda labo sue ras sura-sura Dibata. Aminna pe ndai melala untungna. Tapi adi enggo erban patung guna pajuh-pajuhen, tentu la sue ras kata Dibata. Ras kai ka si ibahan Demetrius ndai guna memajuken, mengembangken usahana? Ia ibahanna berita hoax, berita si la benar nandangi Paulus, gelah banci jelma si nterem enda membenci Paulus. Alu bage usahana banci terus erdalan. Nah, jadi enda pe adi bas kita erusaha, labo payo si bage rupana. Ula kita i bas usahanta si pekitik kalak si deban, ntah pe si kataken si la mehuli kerna usaha temanta si deban. Enda la pas. Apai ka nehken berita-berita si la benar. E maka kekelengen Tuhan, uga kin sura-sura Dibata i bas kita kalak Kristen guna mengembangken usaha? Etika i bas kita ngembangken usahanta secara Kristen, pertama, kekelengen Tuhan, kita harus bujur. Bujur. Jadi labo metahat i bas kita erusaha ncidahken kebujuren. Banci sioge kari Kuan-kuanen bindu 3 ayat 32. I bas kita nggeluh bujur, keuntungan bukan satu-satunya tujuan. Sebab adi bage banci saja kita menghalalken segala cara guna ndatken keuntungen. Padahal usaha kalak si erkiniteken arus i teruh terang Kristus. Jadi, enda kekelengen Tuhan, bujur, i bas kita ndarami keuntungen, tetap kita bujur. Labo keuntungen e si jadi tujunta si utamana kal. Banci nge kita ndatken keuntungen, tapi bagi si ngena ate Tuhan. Si peduaken, ertanggung jabap. Jadi ertanggung jabap i bas kita memproduksi, ndayakensa, mempromosiken usahanta, ertanggung jabap kita. Rikutken pe, patuh kita nggalari kewajipen ras utang tah pe pinjamen adi kin lit. Jadi, tanggung jawab enda penting selaku kita kalak Kristen i bas erusaha. I bas kita memproduksi kualitasna, adi kita memproduksi barang, mejile min kualitasna. Ula kita la bujur. Bage pe i bas kita ndayakensa. Jujur kita. Ula sidayaken si enggo expired. Ya. Bage pe i bas kita matuhi kewajipen, tah pajak-pajakta, galarilah pajakta, ikutken adi lit pinjamen utangta, sigalari. Sebab inganta rutang e pe perlu ka nge siukurken, ia pe perlu ka nge sen. Si peteluken, mereken pelayanen si terbaik. Lit istilah nina pelanggan adalah raja. Semaka i bas jaman genduari enda pe perban pelanggan adalah raja, si mbuka usaha, nggit ia jemput bola. Reh ia ku rumah, njumpai pelanggan, enda si ilakoken pengusaha-pengusaha genduari. Apai ka i bas online, ya, binaga online, belanja online, enda jemput bola. Adi kita ngelakoken hal si mehuli, melebihi standar lah ningen kekelengen Tuhan, maka relasi tah pe langganen usahanta senang erbisnis ras kita. Peempatken, jadi usihen. Jadi kita pengusaha, jadi usihenlah kita, baik i bas sikapta, perbahanenta tetap jadi usihen, aminna pe kita pengusaha, buka usaha, tapi kita tetap jadi usihen i bas dalanken kebenaren si mehuli si ngena ate Tuhan. Pelimaken, matuhi kewajiben ku pemerentah. Jadi kai aturen-aturen pemerentahta i bas kita erusaha, mari enda sipatuhi. Peenemken, kekelengen Tuhan, dalanken usaha si mehuli, si membangun, labo si ngerugiken. Ya, misalna enda ndauh min usaha-usahanta i bas buka perjudin, buka rumah-rumah prostitusi. Pepituken, inget ngataken bujur man Tuhan. Jadi, i bas kita ngembangken usaha, ya, singet ka ngataken bujur man Tuhan arah totonta, arah pengataken bujurta man Tuhan, persembahenta, rikutken persepuluhenta pe kekelengen Tuhan. Seula kita lupa, adi enggo sikembangken usahanta, siinget tanggung jawabta persepuluhen man Tuhan. E maka kekelengen Tuhan si perlu siwaspadai i bas kita ngembangken usaha, gelah ula sempat kita iperbudak setan, ula kita merasa superior. Kita si hebatna. Ula kita gila kerja. E maka pemaken kredit ula berlebihen. Salah manajemen, e pe perlu siperdiateken. Sikap mental si ateta pedas bayak, e pe ndauh min bas kita i bas ngembangken usaha. Ula sempat kita jadi budak erta. Enda ndauh min i bas kita kerina kekelengen Tuhan. Tapi si perlu sisuanken i bas dirinta gelah kita jadi entrepreneurship, e me creativity, tapi kreativitas. Mari kita berkreasi i bas ngembangken usahanta, lit min pemikiren-pemikiren usaha-usaha si mbaru i bas kita mengembangken usahanta. Beda min cara pengelolaan, bage pe produk-produk si bahan ras kalak si deban. Kreatif kita. E maka dedication, pengabdian, tah pe tutus. Jadi, iarapken i bas kita ngembangken usahanta, nggit min kita bekerja keras. Tutus. E maka determination nina. Enda ertina kebulaten tekad, la plin-plan. Jadi adi enggo ngembangken usaha, kita la plin-plan. Enggo bulat ukurta guna ndalani usaha e. Kai pe si terjadi, kita enggo siap. E maksudna determination. E maka flexibility. Kai ertina enda? Fleksibel. Lentur, tidak kaku erban perubahen. Jadi adi lit si perlu perubahen si cepat, kita fleksibel. Bagi i bas jaman genduari enda pernah ibegi kami berita, maka sada perusahaan tas ras sepatu hampir tutup, bangkrut, gulung tikar erkiteken pandemi 19 enda. La lit ka nari kalak si nukur tas, sepatu. Tapi erkiteken fleksibilitasna ndai, fleksibel, ia tidak kaku erban perubahen. E maka iubahna perusahaan ndai jadi perusahaan si mencetak masker. Seh makana enda nampati perusahaan e, seh maka genduari tetap buka perusahaan e. Jadi la ia kaku erbahan perubahen. Jadi dari perusahaan tas, bage pe sepatu jadi perusahaan erbahan masker. E maka seterusna kekelengen Tuhan, leadership, kepemimpinen. Uga kita cidahken kepemimpinen. Apai ka lit karyawanta kari i bas usahanta, harus icidahken uga kepemimpinen kalak Kristen si erkemalangen man Tuhan, jadi usihen. E maka passion nina kekelengen Tuhan. Kai ertina semangat tah pe gairah. Jadi la songsong, tetap semangat, ya. La sendah semangat, pagi enggo ka kurle, tapi kata wari paksa pe lit passionna, lit semangatna. E maka seterusna kekelengen Tuhan, self confidence, pede, percaya diri, tidak mudah terpengaruh. Jadi kai pe nina kalak, adi enggo percaya diri kita, kita tetap paguh pendirinta i bas mengembangken usaha. Jadi percaya diri e penting, searah lit percaya diri, kita makin fokus ku bas usaha-usaha si kembangken kita. E maka smart nina kekelengen Tuhan, cerdas, pandai membaca peluang, pandai melihat kebutuhan pasar, dan lihai dalam melakukan inovasi dan manuver bisnis. Nah, jadi enda si perlu sisuanken i tengah-tengah kita ngembangken usahanta senina ras turang. E maka si jadi penutup PJJ-nta sekali enda, mari ula kita mbiar jadi entrepreneur-entrepreneur zaman genduari, tapi bas kita jadi pengusaha-pengusaha, jadi pembisnis, tetap kita ncidahken uga kita pengusaha si erkemalangen man Tuhan. Lit tips i bas kami nari man banta kerina si ateta jadi entrepreneur ntah pe pengusaha, perbisnis. Bagenda nina, entrepreneur sejati tidak takut untuk memulai sesuatu yang baru. Entrepreneur sejati selalu berkata bisa. Ia pantang menyerah. Entrepreneur sejati tahu apa yang ia lakukan. Entrepreneur sejati selalu melihat sesuatu sebagai peluang. Entrepreneur sejati pasti takut akan Tuhan. Nah, jadi enda si pentingna kekelengen Tuhan. Entrepreneur sejati, pengusaha, perbisnis, takut akan Tuhan. Ula bagi Demetrius ndai, si la ia erkemalangen man Tuhan, seh maka iajukna kalak gelah ngelawan Paulus, gelah banci sura-surana si jahat, usahana si la payo i lebe-lebe Tuhan tetap langgeng, tah pe tetap erdalan, ndatken melala keuntungen. Padahal keuntungen si idatken Demetrius ndai arah erban patung-patung gana-gana si la sentudu rikutken perentah Tuhan. Jadi bage lebe bahan PJJ-nta, Tuhan si masu-masu kita kerinana kekelengen Tuhan. Salam sehat, salam man keluarganta kerina. Amin. Nutup PJJ-nta, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, PJJ kami sekali enda silakoken kami i bas jabu kami sekalak-sekalak enggo erdalan alu mehuli. Ajarindu kami, Tuhan, gelah i bas usaha-usaha si kembangken kami, tetap erpalasken sura-sura Dibata, seh makana i bas keuntungen si idatken kami pe, enda nambahi kejuah-juahen ras banci inikmati kami kerina si ngelakoken usaha i tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. Alokenndu toto kami enda, Bapa, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Wabah bencana ini, kita semua belajar lagi. Syukurilah hidup ini, berdoa untuk Indonesia. Kembalilah pada Yang Esa, hormati dan cinta sesama, jaga lingkungan alam dunia, ubah pola hidup dan kerja. Ayo lawan virus corona, gotong royong sadar bersama, jaga diri, jaga sesama, selamatkan Indonesia. Setiap orang sama berharga, tanggung jawab tugas bersama. Dengarlah anjuran pemerintah, jaga jarak, tinggal di rumah. Terima kasih dokter, perawat, dan semua pihak yang peduli, lintas golongan, suku, agama. Anda semua pahlawan bangsa. Mari hempaskan putus asa, tetap semangat hidup dan kerja, karena bersama kita bisa pulihkan Indonesia. Ayo bangkit dan berkarya, kobarkan semangat 45. Masa depan pasti ada, semangat Indonesia. Tetap semangat Indonesia.